Bencana alam angin kencang disertai hujan deras serta banjir melanda sejumlah wilayah di Jawa Timur. Akibat angin kencang, pohon tumbang bahkan menimpa pengendara sepeda motor dan atap pendopo roboh menimpa sejumlah ibu. Pohon asam Jawa berukuran besar tumbang di ruas Jalan Nasional Trenggalek Ponorogo, kilometer 10, Desa Derbosari, Kecamatan Tugu, Trenggalek pada Selasa petang. Pohon ini menimpa pasangan suami istri, Rama dan Pamela, pengendara sepeda motor. Kedua korban langsung dievakuasi polisi ke RSUD Dr. Sudomo guna mendapatkan penanganan medis. Sementara di kilometer 16 ruas jalan yang sama juga sempat tergenang banjir akibat luapan jembatan Gemblung yang tersumbat. Bencana alam di Trenggalek ini terjadi setelah hujan deras selama 2 jam. Sebuah atap pendopo kantor kecamatan Nguntoronadi di Kabupaten Magetan roboh dan menimpa 5 ibu-ibu hingga terluka. Sejumlah ibu-ibu lainnya yang berada di lokasi kejadian sempat panik dan menjauh karena atap bangunan pendopo lainnya yang lapuk juga roboh akibat diguyur hujan pada Selasa pagi. Seluruh korban yang mengalami luka-luka langsung dilarikan ke puskesmas terdekat untuk mendapatkan perawatan. Sampai ada robohnya. Ya tiba-tiba, imbas dari hujan tadi malam, kan genteng kena air, semakin berat. Terus di sini sudah untuk penyangganya sudah tidak berfungsi lama. Jadi semakin berat, di bawah banyak orang, akhirnya kan roboh. Belasan rumah di Desa Mengen, Tamanan Bondowoso rusak akibat diterjang angin puting beliung dan tertimpa pohon tumbang saat hujan melanda pada Selasa siang. Akibat bencana ini, petugas BPBD Bondowoso bersama TNI Polri langsung membantu mengevakuasi barang-barang warga dan memotong pohon yang menimpa rumah. Petugas juga memperbaiki atap rumah warga yang berterbangan tersapu angin kencang. Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini. Hujan deras yang mengguyur wilayah Kabupaten Ponorogo menyebabkan tanah longsor di sejumlah lokasi. Di Dusa Ngebel, Kecamatan Ngebel, tebing setinggi 7 meter, longsor menutup jalan utama menuju objek wisata Telaga Ngebel. Material tanah bebatuan serta pohon tumbang membuat jalur tertutup total, tidak bisa dilalui kendaraan. Ini mulai dari tanggal 18 kemarin sore sampai 19 pagi ini, sekitar 10 tempat untuk titik longsor. Ada yang mengenai rumah, ada juga sarpras umum, pasum seperti jalan di belakang saya ini. Untuk membuka kembali jalur ini, masyarakat bersama relawan dari TNI Polri serta BPBD berupaya membersihkan material longsor dengan peralatan seadanya. Sementara menunggu proses pembersihan, arus lalu lintas dialihkan melalui jalur alternatif lain. Tim Liputan Metro TV. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.